y'abasirikare baserukiye ibice n'imigwi itandukanye y'urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi. Ku izina rero ry'urongoye urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi, ku izina ry'urongoye urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi no ku izina ryanjye nyene, nabahaye ikaze mwebwe mwese mutavye urubanza. Amahiganwa sozereye uyu munsi yaramaze iminsi 4 abera hano mu gisagara ca Bujumbura, yabereye abasirikare bayitavye akaryo keza ko kwipima mw'ihiganwa ryo ku rugero rwisununuye, akaryo ko kwibonera akamaro k'inkingi yo gufatana mu nda mu bikorwa byose abasirikare tujejwe byose n'ibitari ku rugamba. Abahiganwe mwariburiye neza ko naho mwariko murwanira ibibanza vya mbere, mwahiganwe murondera kurushanya ubukerebutsi n'ishaka, umutima wo gukunda ibikorwa, mbere ukavyihambirira ko twe twita agatsi k'ukubana gategerezwa kuranga ingabo yose imushitsi. Vyose mwabikoranye umutima wo gufatana mu nda, esprit de corps, mwisunze ahanini imice n'imigwi mwaje muserukira, ariko bigakomeza umutima wo kwiyumvamo urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi muri rusange. Abanyakubahwa mwese baturira hino, icivugo c'amahiganwa ngo imbataze unonotsi, iguvu no gufatana mu nda biciye mu nkino kugira twubake urwego rwo kwivuna amazi bitubako. Kigaragaza rero ishaka ryo gukomeza igisata co kwinonora imitsi, nyamara tutibagiye canke turengagize na gato ibindi bisata mu myimenyerezo ihabwa abasirikare kugira ngo urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi rwambane abasirikare bakerebutse kandi bakomeye. Muri iyo ntumbero mbere ibiro bikuru vy'urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi biriko birashira mu ngiro intumbero y'umukuru w'igihugu cacu akabona kizigeza mu ntwaramiheto no mu bajejwe umutekano yo gushiraho igisata cigisha ivyo kwinonora imitsi mw'ishure SCAB kugira ngo turonke intwazangabo zikwiye zishobora kununura no gukomeza abasirikare b'Abarundi. Banyakubahwa mwese baturi bahiye, subiye gushimira abarongoye ibice n'imigwi itandukanye y'abasirikare b'urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi ku ntambwe baguma batera mu gutunganya no gukurikirana inyigisho n'imyimenyerezo ya gisirikare bisunze intumbero zitangwa n'ibiro bikuru vy'urwo rwego n'intambamyi zitabura, ari nazo abarongoye abandi dutegerezwa gutorera umuti aho gutuye icitwazo c'umurema vyose. Nongeye kwibutsa indongozi mwese, umwe wese mu vyo ajejwe no ku rugero agezeko, kuzirikana ntaryo ko ibikorwa vy'umusirikare bigizwe ahanini n'inyigisho n'imyimenyerezo. Dutegerezwa rero kwitwararika mu buryo budasanzwe itunganwa n'ishirwa mu ngiro ry'ico gikorwa ku neza y'imigwi n'abasirikare barongoye. Ndabibukije cane abasirikare bose kwitwararika inyigisho n'imyimenyerezo barose badashize inyuma kwinonora imitsi. Abasirikare bose batahura neza ko kwinonora imitsi atari igikorwa bakora gusa ku neza y'urwego rwo kwivuna amazi mu Burundi, ariko bayikora no ku neza yabo ko gituma bagira amagara meza. Banyakubahwa mwese baturira hino, ndashimiye imigwi yose yahiganwe umwete n'ubwira vyabaranze, bigatuma abatari bake batera intambwe baja imbere. Ndakeje cane abagaragaje ubuhizi bakaba imbere y'abandi mu nkino zitandukanye, mukomere ku mweto, muhana y'umusimbataza umutima w'ushaka no gukora ibikorwa, gutyo mwame mubera abandi akarero keza n'ubuhizi. Ndashimiye kandi umugwi watunganije amahiganwa hamwe n'abasirikare mwese mwayitavye, umwumvikano n'ubwitonzi vy'abaranzi bigatuma arangira neza atana kimwe coronekana.
mwese batumire bahiye. Ubusozera tushimira abarongoye abandi umwete mwakurikiranye inyigisho n'ibimenyetso byahawe aho murongoye. Abagize umugwi watunganije amahiganwa dusozereye uyu munsi, abahiganwe mwese hamwe n'abasirikare bose bafashe umugongo bene wabo mu bihe byo kwitegura bakanabashigikira mu bihe bari barahiganwa. Ndashimiye cyane kandi abatumire bagiye mwese bashimye kuza kwifatanya natwe. Ndabifurije kubana umunezero natwe kuri ibyo yarambe inyigisho n'ibimenyetso mu rwego rwo kuvura abasi.